Tere! Näitan teile täna, kuidas kasutada Costpocketit nii, et pildistaja nimi ei läheks edasi raamatupidamistarkvarasse. Ja miks seda vaja on? On lihtsalt see, et kui raamatupidaja on see, kes pildistab, siis väga tihti ta ei soovi, et tema nimi läheks edasi raamatupidamistarkvarasse. Nii, paneme selle seade siis kõigelt peale. Läheme seaded, täpsemad seaded. Ja siin on siuke asi, et kasutaja nime ei edastata programmi. Paneme selle lihtsalt sisse. Salvesta. Tagasi. Tegelikult kõik muu jääb samaks. Isegi see pildist ei saagi aru, et midagi oleks muutunud. Lähen lihtsalt siit kiiresti üle. Nii. Nii. Teeritud. Ja saadetud. Nii, ja nüüd otsime selle sama dokumendi üles näiteks Meritist. Ta töötab ka teiste raamatupidamistarkvaradega. Nii. Aha. Mis tegema? Värskenduse talle. Niimoodi. Niis. Tänane päev. Ja see dokument. Oli, mille me lisasime. Seda tarnijat mul ka veel sees ei ole. Ja nagu näha, siis siin ei ole mitte esitaja nime kohta ei ole mitte midagi kirjas. Muidu oleks siin esitaja nimi ka ja raamatupidaja peaks selle ära kustutama. Ja see töötab nii ka teiste tarkvaradega, mitte ainult Meritiga. Aitäh!